السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تشرح بها صدورنا وتجبر بها كسرنا وتيسر بها أمورنا وتغني بها فقرنا، وصلاة لكل عسر يسرا، ولكل داء دواء، ولكل سقم شفاء، وصلاة تجعلنا أهلنا وأولادنا وذرياتنا من أهل العلم ظاهرا وباطنا، وتحشرنا وتحشرهم في عبادك الصالحين. Amma ba'du, para hadirin jamaah rahimana wa rahimakumullah. Keselamatan yang menjadi harapan setiap di antara kita, khususnya yang hadir pagi hari ini, umumnya setiap manusia, adalah tidak sama di dalam memahami arti dari keselamatan. Setiap orang akan punya pendapat sendiri-sendiri tentang keselamatan. Odi' terro salamet. Di antara sekian macam pendapat atau pemahaman tentang keselamatan, supaya menjadi bagian dari apa yang kita pahami dalam setiap kita berdoa minta selamat. Ketika kita mengangkat tangan, bermunajat, berharap kepada Allah tentang keselamatan, otamaèpon ketika selesai melaksanakan sholat, utamanya lagi setiap sholat fardu. Mangkana makè ta' wajib, tapè tetep menjadi peninggalan para orang-orang soleh sebelum kita. Wiridan marè bhâjâng, adu'a marè bhâjâng, nèka lakar ta' wajib. Kalau memang nggak wajib, berarti ta' dosa. Kalau nggak dikerjakan, berarti kan nggak dosa, wong nggak wajib. Berarti mon bâdâ orèng marè asholat langsung palèman, ta' onèng pola neng compo' adzikir dhibi', sè pastè nggak salah berarti. Mon bâdâ orèng abhâjâng, marèna salam langsung mencolot, langsung palèman, ta' salah. Jhâreng ta' wajib. Maka sedikit pun dalam hati kita, jangan menganggap itu sebuah kesalahan. Apa polè nyala'aghi orèng marè asholat ta' wirid, ta' adu'a. Makanya alasan yang paling tepat itu adalah, arapa mon marè abhâjâng ma' mastè awirid? Arapa ma' marè bhâjâng mastè awirid, adu'a? asar. Nandinan. Peninggalan. Peninggalannya orang-orang yang mendahului kita. Karena mon ngajhi hadis, macem-macem riwayat nèka. Macem-macem riwayat. Nah. Maksod kaulâ nèka awirid areng-sareng. Nèka sè termasuk peninggalan orang-orang soleh sebelum kita. Karena mon neng hadis ada keterangan khusus bahwa Rasulullah mon marè abhâjâng nèka awirid areng-sareng bi' sahabat. Sè pastè Kanjeng Nabi nèka awirid. Lastarèna bhâjâng. Sè dhâddhi masalah, awirid bhâreng. Mangkana akhir ta' padâ Islam nèka. Di belakangan hari ini banyak bermacam-macam pendapat. Kenapa kalau dulu kok nggak seperti sekarang? Ya memang di akhir zaman ini ada berbagai macam yang akan menjadikan orang semakin bingung, jadi fitnah. Ya. Saking bingungnya lho, bisa atanya, "Sè bhender sè kemma jiyâ?" Kan gitu. Itu namanya orang bingung itu. Sè bhender sè kemma. Antara marè asolat itu wiritan bareng dengan wiritan sendiri-sendiri. Padahal sè abhâreng sè bi'-dhibi' nèka padâ. Ya, biar paham sama, sama-sama pendapat. Sama-sama pendapat, mong pas sè awirid bi'-dhibi' nyala'aghi wirid abhâreng. Mana wong nggak ada contohnya itu. Kamu juga nggak ada contohnya, wirid sendiri-sendiri. Itu kan cuman pendapat, balik. Sè bisa mastèyaghi ngajhi hadis, onèng keterjemahanna, belum tentu tahu pada kondisinya. Jhâreng ta' ngalamè dhibi', kecuali odi' jhâman lambâ' ngatèngal dhibi'. Kecuali hidup masa dulu, melihat sendiri. Wong itu hanya nerjemahkan hadis, pas andi' pendapat. Ya. Ta' parlo atanya kemma sè bhender. Selama perbuatan itu tidak melanggar aturan sè dhâsar, aturan syariat, selama perbuatan itu kongang èkalako, jangan sampai memaksakan diri yang kemudian mendatangkan keburukan, teruskan, karena itu kebaikan. Kebaikan. Jhâ' ghi' atanya, bhenderran sè kemma. Sobbhu akonot bi' sobbhu ta' akonot. Jhâ' atanya bhenderran kemma. Nah. Maka kiai-kiai ngajhâri, sampai sekarang di kitab fikih itu nggak ada kunut wajib. Kunut itu sunnah. Pala bhârâng sunnat maka ta' èkalako, nggak sampai membatalkan sholat. Lah, arapa ma' akonot? Syiar, nandinan, peninggalan orang-orang soleh sebelum kita. Mereka-mereka memilih kunut, kita ini umatnya ikut saja nyari selamat. Itu maksudnya. Ini kan judulnya nyari selamat. Jadi khusus kunut, khusus tahlil, khusus molotan, itu bânnè ngèrèng Kanjeng Nabi. Mangkana bâdâ sè protes, mon sampèyan noro' ngèrèng, mana? Kemma, mènta contohaghi bi' Kanjeng Nabi gitu nanti sampèyan bingung. Ta' usah bingung-bingung. Nah. Abu Bakar ta' amolot, Sayyidina Umar ta' amolot, begitu nanti bingung. Iya, noro' sapa molot? Noro' orèng-orèng seppo, contoh bagus. Ikut orang-orang dulu. Ya. Ini namanya asar. Asar itu adalah peninggalan, syiar. Anapa ma' parlo èsampèyaghi jhâman mangkèn kodhu onèng, mon lambâ' ngalakonè makè ta' onèng tennang, mon mangkèn èpabingong karna informasi cem-macem. Nah, jhâ' sampè' sakonè' bhâi, jangan sampai sedikit pun kemudian kita mempertanyakan. Dârina gencar orèng aparèng onèng jhâ' bahwa molod nèka adâ' hadis, tahlil adâ' hadis, bingong akhirnya. Duh, selama ini apa sè ètoro' bi' kiai-kiai, bi' ulama-ulama? Tuh. Utamanya anak muda-muda sè ta' toman ajhâr, ta' toman atanya, bingong. Napa sè, apa yang dipegang oleh para ulama-ulama itu adalah innamal a'malu binniyat. Wa innama likulli imri'in ma nawa. Setiap apapun itu bergantung tojjhunna. Niatnya, niat itu tujuan. Dan setiap orang akan mendapatkan di sisi Allah balasan apa sebagaimana yang diniati. Napa ca'èpon niat, ta? Makè amal nèka lo' langsung èconto'aghi. Nah, makè amal nèka lo' langsung èconto'aghi, ataupun amal ini menjadi perdebatan, sè penting niatta. Napa niat atahlil? Nyo'onaghi sapora ka sè wafat. Ya sudah, bagus sudah. Adu'aaghi ka rèng sè matè. Itu saja niatnya. Ana ma' molodhân, ngormati lahir Kanjeng Nabi. Sudah, itu agama itu, ngormati itu. Ya. Mon ghi' ètanya'aghi polè, adu'a ghâbây rèng matè dâpa' apa enten, ta' osa jawab, ya. Nah, ta' osa jawab, sa' jawab dâpa' padâ ta' onèng, ta' toman maso' kobhurân ta' dâpa'. Napa polè, napa polè mantep ngoca' lo' dâpa', padâ ta' andi' pengalaman. Pengalaman matè. Jhâ' ta' andi' pengalaman matè bisa ajawab. Dâpa', ta' dâpa', ta' osa. Sè penting adab, etikana rèng odi' adu'aaghi sè matè. Empon nèka bhâi dalilla. Ta' osa dipermasalahkan. Mangkèn nèka cem-macem pendapat. Nah, supaya orèng nèka akhirnya bingung. Ta' onèng tojjhuna napa, sè penting mabingong dhâ' nèka bhâi. Karena mon atanya'aghi tojjhuna cem-macem orèng nèka. Èkabâlâ ta' dâpa' la pegghel sampèyan. Masa lo' dâpa'? Dhâggi' èkabâlâ dâpa' sampèyan ghi' ta' adâ' buktèna. Nah. Jhâ' rèng padâ ta' andi' pengalaman. Kecuali andi' pengalaman, toman maso' kobhurân, ajhelling, dâpa' apa ta' dâpa' baru. Nah, sama-sama nggak punya pengalaman, ta' toman matè, mangkana pas aghâjâ' akhirnya. Ya, mon ta' parcajâ matè ghâllu, dhâggi' mon ta' dâpa' bâli. Odi' polè. Ya, ta' bisa. Itu kan jawaban aghâjâ' itu. Nah. Padahal mon nyarè dalil, walaupun ndak harus persis, padâ. Ya, ma' harus 7 arè. Ya, karena sè èconto'aghi ulama 7 arè. Makè 40 arè, makè bân arè tahlil ta' napa. Padâ nèka mara bingung. Loh, kok 7 hari? Loh, silakan sehari boleh, 3 hari boleh. Sè penting ana' adu'aaghi rèng seppo. 40 arè tahlil ta' napa, kor bâbâ. Bân arè ta' napa. Langsung aghâbây acara. Pokok bân malem atahlil roma, makan malam è roma kalo nèka. Èbitong bi' tangghâlla. Nyaman ngorangè ajhâk kabbhi ana' akhèrra. Ta' osa atana' lem-malem. Makan malam bâdâ sè anu nèka. Mon parlo, cè' rèng-kèngkèng karo nèka èbahas, 7 arè, 3 arè. Ta' sadhâjâ orèng onèng sejarah, sè penting bâdâ tojjhuna, kèsa. Ma' 7 arè. Bâdâ sè adhâbu 3 arè, karena bâdâ hadis Kanjeng Nabi nèka mon sossa alarang, ta' ollè lebbi dâri 3 arè. Tahlil moso' sossa. Èprotes. Hari bersedih, hari berkabung nèka ta' ollè lebbi dâri 3 arè. Bi' Kanjeng Nabi, "Pa' la sossa, sossa, kèng jhâ' sampè' lebbi dâri 3 arè," dhâbuna Kanjeng Nabi. Mon bâdâ kapatèn, silakan sedih, kèng jhâ' sampè' lebbi dâri 3 arè. Akhèrra ngadâ'aghi tahlil 3 arè. Bâdâ sabâgiyân orèng, rèng Arab-Arab kèsa, mon atahlil 3 arè. Karena ngèrèng hadis nèka. Ta' mong tahlil nèka sedih. Jhâ' dhâng-kadhâng teppa'na tahlil, teppa'na nèng nasè' sampè' aghellâ' sè è dâlem, ghi, saghâjâ', ghi, masa' seddhi. Kadhâng, jhâ' la pangghi sabâlâ'ân, barokana bâdâ rèng matè, pas apolong sabâlâ'ân. Pas padâ bi' reuni kassa'. Sè ta' toman apolong, pas apolong. Temmo kangen, aghâjâ' è dâlem. Padahal sè èsalameddhi, salameddhân matè. Sè è dâlem ribut aghâjâ'. Ya. Masa hari berkabung? Enggak. Bertahlil nèka bânnè karena seddhi, bânnè. Nah. Èbâlâna carana ghi. Anapa ma' pèttong arè? Ya, du'aaghi, jhâreng Qur'an nèka gara-gara hebat. Qur'an nèka gara-gara hebat. Ta' padâ bi' kètab-kètab sè toman èpatoron bân Allah. Mon ètanya'aghi, kètab palèng afdhol, palèng utama, di antara kètab sè èpatoron bân Allah. Termasuk rukun iman, iman kepada kitab. Kètab nèka bâdâ kètab Taurat, bâdâ kètab Zabur, bâdâ kètab Injil, ya, sè toman èpatoron, pas bâdâ Qur'an. Kemma sè palèng utama? Qur'an. Padahal èssèna Taurat, èssèna Zabur, èssèna Injil, nèka èserrap di Qur'an. Sama sakalè ta' èkorangè, kèng modèl bhidhâ ngangghuy bhâsa Arab. Apa yang ada di Taurat, mangkana ngakonè rèng Taurat nèka, sè tegghu'ân Taurat, sè tegghu'ân Injil ngakonè, ma' padâ, ma' bâdâ rip-mirip, padâ. Sèrèng dâteng dâri kasorang. Semua datang dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Prakteknya sè lo' padâ, bâs-talambâs, biyasa manossa è dâlem memahami. Padâ. Apalagi urusan yang berkaitan dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. È Taurat nèka ècarèta'aghi kok bâdâ nabbhi terakhir nyamana Ahmad. Ècarèta'aghi, èdântè' sè kemma sè Ahmad rèya. Bi' rèng-rèng, bi' umat-umat kaum Nabi Musa itu. Wah. Neng Injil ècarèta'aghi. Injil nèka Nabi Isa èangka' 500 taon adâ' nabi, adâ' rasul. Sè èangghuy bâdâ orèng sè neggu' Taurat, bâdâ sè neggu' Injil. Ta' wajib. Ta' wajib lakar. Harus noro' Taurat kabbhi, enḍâ'. Tapè mon Qur'an la toron, kodhu noro' Qur'an kabbhi. Nah, itu masalahnya. Mangkana ketika Kanjeng Nabi nèka, ketika Rasulullah itu kecellebhân, kedinginan, pertama kali nèka. Pas langsung palèman mènta selimut, bi' Khadijah, rajâèpon Kanjeng Nabi, istrinya Rasulullah, acarèta ka sapopona. Sapopona nèka alim. Termasuk kiai lah sapopona. Namanya Waraqah. Waraqah bin Naufal. Nèka sapopona Sayyidah Khadijah. Jadi Waraqah ini ahli Taurat, ahli Injil, jhâ' rèng alim, ajhâr kètab, ya, ajhâr belajar. Langsung mastèyaghi bahwa suaminya kamu itu adalah nabi terakhir. Karena bâdâ cirina. Cirina ma' osa onèng, ècarèta'aghi neng Taurat. Ècarèta'aghi neng Injil. Kèng sayangnga teppa'na ghi' lo' èangka' sebagai rasul, dakwah terang-terangan, Waraqah la adâ' omor. Berapa bulan setelah itu tidak ada umur. Padahal Waraqah nèka beriman. Èantos lakar. Mon rèng alim-alim ngantos. Kapan datangnya nabi terakhir ini? Itu. Abu Jahal, Abu Lahab, dengki, iri. Ma' bisa Muhammad sè èpèlè. Jhâ' rèng ana' yatim, mellas, malarat, ta' toman sakola. Ta' bisa maca, ta' bisa nolès. Ma' dhâddhi rasul. Nah, itu sè maghâbâyân mereka-mereka menolak. Bânnè ta' parcajâ. Karena sebelum Nabi Muhammad èangka' rasul, ngako rasul, orèng-orèng kafir Quraisy ngakoni jhâ' ana' bhâghus nèka. Sampè' sadhâjâ orèng aberri' julukan Al-Amin. Julukan Al-Amin nèka sebelum èangka' nabi. Na'-kana' bhâghus, lo' toman aghâbâyân masalah, lo' toman langka ka orèng, sopan. Molaè ghi' kana' kassa. Mangkana èkoca' Al-Amin. Nah. Tapè ketika ngaku rasul, ta' kabbhi narèma, sabâb ta' parcajâ, ma' bisa teppa' ka Muhammad. Jhâ' rèng ana' yatim, lakona kèng karo ngowan embi' bân arè. Bâjângaghi. Makè sampèyan, insyaallah, ta' kèra parcajâ. Bâjângaghi, sampèyan kan parcajâ mon andi' pondhuk, ana' kiyaè, baru ngèrèng sampèyan. Ma' bâdâ na'-kana' ngowan embi' ro-poro ngako rasul nèka lho. Engko' rasul, ya nolak kabbhi Abu Jahal, Abu Lahab. Na'-kana' dhâng-ngodâdhân, Anak-anak muda waktu itu banyak yang pinter-pinter. Bânnya' sè ter-pènter, bisa maca, bisa nolès, ajhâr syair, ajhâr tata bahasa. Pandai-pandai. Nabi Muhammad ko'ong kadhibi'. Ibunya meninggal, bapaknya meninggal, noro' emba, emba dâ' omor, noro' paman, paman malarat. Ya, palèng mellessa orèng, palèng mellessa na'-kana' mon odi'na ngèrèng majhâdhi'. Dhâddhi napa bhâi, dhâddhi napa palèng mellessa odi', ta' osa ya-gaya. Jhâ' ta' osa ya-gaya, engko' lambâ' mellas, ta' osa, Kanjeng Nabi mellas kèya. Sadhâjâ napa sè terjadi ka ommatta la ètampènè bi' Kanjeng Nabi. Dhâddhi napa bhâi palèng mellessa orèng, coba. Bâdâ ana' yatim ta' onèng ka bapa', Kanjeng Nabi nèka. Rasulullah ini kan nggak pernah tahu bapaknya. Wong masih dalam kandungan, bapaknya sudah meninggal. Nasib ommat nèka lho, langsung bi' Kanjeng Nabi praktekake. Nyonto napa bhâi, nyonto napa bhâi bâdâ Kanjeng Nabi. Nyonto napa bhâi. Lengkap Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nèka. Lengkap, mau nyonto apa saja. Ya. Èkoca' bânnè rajâ, tapè rajâ, èkoca' rajâ, tapè ta' andi' istana. Itu yang diharapkan, ta' osa jâ-marajâ, ta' osa jâ-marajâ kemewahan. Kanjeng Nabi mimpin. Waktu Rasulullah masih hidup itu banyak negara-negara yang ditundukkan sudah. Banyak negara-negara sè tunduk. Èkoca' rajâ, bânnè rajâ, ta' andi' istana. Tapè èkoca' bânnè rajâ, tapè rajâ. Itu. Tèmbhâng bâdâ pejabat sè jujur, Kanjeng Nabi contona. Èkoca' budhu, tapè pènter Kanjeng Nabi nèka. Orèng sampè' heran kabbhi, na'-kana' rèya budhu, tapè makeluar kalimat-kalimat cè' alossa. Ya memang wahyunya Allah. Nah. Èkoca' pènter, tapè ta' bisa maca, ta' bisa nolès, bingung. Èkoca' malarat, tapè soghi Rasulullah nèka. Èkoca' soghi, ta' ghâdhuwân ponapa. Repot. Nèka orèng sè saè nga' nèka-nèka. Ya. Soghi ta' ètemmo, malarat ta' ètemmo. Orèng nèka mon ta' èpangghi pènter, bân ta' èpangghi budhuna. Caranya bagaimana? Orèng sopajâ ta' èpangghi jhâ' pènter, jhâ' budhu. Nenneng bhâi, jhâ' bânnya' dhâbuwân. La ta' ètemmo. Nenneng, enga' orèng alim bisa. Pala bânnya' nenneng, orèng kabbhi ngako pènter, ya. Kèng nenneng. Ya. Ta' ètemmo pènter, ta' ètemmo budhuna. Bâdâ ponapa nenneng ghâllu, on-laonan. Ta' osa gusa-grusu. Makè andi' obâng bânnya', jhâ' ngadal, tennang. Ta' ètemmo jhâ' soghi. Ta' osa mer-pamer bhâreng, ta' osa mer-pamer napa. Ta' onèng jhâ' sampèyan bi' ghulâ aghâlupuk wong andi' obâng. Ta' sabbhârân, napa bhâi kabâlânjhâ. Terlalu banyak keinginan, pas èberri' kemampuan, langsung orèng onèng, "Wuh, bânnya' pèssèna, mellè rèya, mellè rèya, mellè rèya, mellè rèya." Nah. Ketika orang ketahuan banyak uangnya, mon ta' andi' pèssè tambah ketahuan, cengngeng tok orèng. Oh, pèssèna adâ' berarti cengngeng. Wis, wis. Soghi ètemmo, malarat ètemmo. Itu aghâlupukân, ta' tennang, lo' santai. Ya. Bagian orèng pènter nèka kadhâng-kadhâng sè maghâbây abâng budhu ngadal mon bâdâ ponapa, ajâwâb tok, ajâwâb tok. Akhirnya sala, ca'na manossa, bâdâ bâtessa. Nèka. Napa polè lakar ta' pènter, biyasana budhu terro èakonè pènter, ngadal kè ajâwâb kèsa. Cèrèng-cèrèng lè bâdâ modinna. Bâdâ modin lan, bilâ mayyit lè èpatoron ka kobhurân, kabbhi ngoca' è attas, sè enga' pasar. Nèka la kabiyasaan nèka, mon ngobhur orèng, coba tèngalè mon ngobhur orèng, kobhurân. Sampè' bingung sè è bâbâ nèka, cang sèttong, sèttong, cang sèttong, adhâbu kabbhi è attas nèka. Ta' sabbhâr, cè' kèng nennengnga sadhâjâ, sèttong sè adhâbu saè. Pas marè, rammè. Cang sèttong, sèttong. Macem-macem orèng nèka, ya. Ausul kabbhi attas nèka, korang nèka, korang nèka, korang nèka. Dhinèng sè è dâlem bingong, ponapa kennengnga kènè'. Ta' bisa aghuli. Seddheng èteddhâ', jhâ' teddhâ', jhâ' teddhâ', teddhâ' ya ngabbher. Mon ta' èteddhâ', jhâ' ngadâ' kennengnga polè sè èteddhâ'. Cem-macem usul nèka. Para hadirin, nah, maka sè palèng saè nèka, sè palèng saè, marè onèng ka tojjhuwân salamet. Orèng salamet nèka andi' ciri, andi' ciri orèng salamet nèka. Bânnè salamet-salamet napa? Mungkin karo nyo'on salamet adâ' tojjhuwânna kèng karo salamet. Ya, salamet nèka bâdâ cirina. Salamet nèka mon è bhâsa Arab èkoca' salam. Ya, salam. Allahumma antas salam, wa minkas salam, wa ilaika ya'udus salam. Itu saya baca benar itu. Minta salamet. Allahumma ya Allah, antas salam, Engkaulah yang Maha Penyelamat. Itu artinya. Wa minka, dan darimu, assalam, keselamatan. Wa ilaika ya'udus salam, kepadamu kembali semua keselamatan. Artinya ndak nèka, mon acarèta'a salamet, pabâli ka Pangèran kabbhi, bânnè salamet sè laèn. Artinya apa? Orèng sè palèng salamet, orèng sè palèng abâli ka Allah. Nah, sè palèng abâli ka Allah. Makè padâ èpakadina, makè bâri' napa? Mangkana akhèrra, ya. Akhèrra èkoca' musibah. Apapun yang Allah berikan kepada kita, itu disebut dengan musibah. Musibah itu apa? Mong sè narèma. Makanya kan kadang orang bingung, apakah musibah itu hukuman, apakah musibah itu ujian, apakah musibah itu peringatan? Tergantung sè narèma. Nggak ada yang tahu. Ya. Èberri' sakè' nèka hukuman, èberri' sakè' nèka hukuman, apa peringatan, apa ujian, itu nggak ada yang tahu. Sè onèng sè narèma sakè', rassa'aghi sakè'. Nah. Mangkana musibah bâdâ duwâ', bâdâ musibah saè, bâdâ musibah jhubâ'. Bânnè sifat musibah, nah, tergantung sè narèma. Supaya setiap yang diterima itu menjadi baik, Quran jelas. Alladzina idza asabathum musibah qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Coba nèka dhâddhi saè, mong sè narèma inna lillah, pècang Allah. Ya, itu èberri' soghi, pècang Pangèran. Ini miliknya Allah, kepada Allah kembali. Èberri' malarat, padâ. Semua karena Allah, kembali kepada Allah. Èberri' sakè', èberri' bârâs, èberri' lancar, èberri' sempit, semuanya innalillah. Itu namanya musibah bagus. Musibah dhâddhi jhubâ', mong ta' èpabâli ka Allah. Mangkana ciri-cirinya musibah di situ. Èokom, èokom, mong ta' dik sabbhâr bân ta' dik asokkor, mangkana èkoca' adzab. Okoman adzab nèka. Dhâddhi musibah dhâddhi adzab bisa, musibah dhâddhi ujian bisa. Dhâddhi ujian. Ujiannya kenapa? Dhâddhi rèng sokkor, apa dhâddhi rèng sabbhâr, apa dhâddhi rèng kufur? Ta' sabbhâr. Mangkana bala' nèka bhâsa Arab artèna ujian. Nabi Sulaiman èberri' karaja'an, èberri' kasogiyan, adhâbu Nabi Sulaiman, "Liyabluwani," arè ujian. Artinya apa? Supaya itu sebagai ujian, maka terimalah semua dari Allah sebagai ujian. Jhâ' neng-senneng. Èghâbây hadiah. Polana sè rejekkèna tamba bânnya' ngoca' arèya paparèngnga Allah, karena engko' adu'a, karena engko' arèya, karena engko' asedekah. Bukan hadiah itu. Itu ujian. Semakin sampèyan sedekah, semakin tambah rejekkèna. Jhân bânnya', jhân bânnya', itu nguji apakah bersyukur, apakah tambah kufur. Ujian itu bukan hadiah yang kebalesan. Oh, tambah. Kan tergantung anggapan itu. Ya. Alako dhâr-bhendhâr, alako dhâr-bhendhâr neng kantor, èpongghâ pangkatta. Wah, prestasi. Bânnè prestasi. Semakin pangkat naik, itu ujian. Dhâddhi rèng sokkor, apa dhâddhi kufur? Apa kufurnya itu? Kufurnya nanti mon jhân bânnya' sè èparèngè Allah, kadhâng sè dâteng sombong, kadhâng sè dâteng angko. Adâ' bhendher pokong, sabâ' è attas angko, sabâ' è bâbâ aserrot tok, kabbhi orèng sala. Nèka sè koca' adâ' bhendher, ya. Nèka sè koca' adab akhèrra. Èuji dhâddhi adab, otabâ èuji dhâddhi peringatan. Musibah namanya. Sopajâ dhâddhi saè, pabâli innalillah, sadhâjâ ding Allah, abâli ka Allah. Namanya musibah. Semua ini miliknya Allah, kembali kepada Allah. Nah. Pon. Teppa'na solat itu, teppa'na solat itu sampèyan menyampaikan salam ka Kanjeng Nabi. Nyata'aghi jhâ' Rasulullah nèka manossa palèng salamet. Teppa'na abhâjâng, atahiyat, sampèyan adhâbu, "Assalamu alaika ayyuhan." Bânnè adu'aaghi salamet ka Rasulullah, lo' sopan. Mon adu'aaghi salamet, jhâ' Kanjeng Nabi du'aaghi salamet. Mon ka salaèn Kanjeng Nabi, adu'a salamet. Sampèyan ghi, bâdâ maso' ka romana orèng, "Assalamualaikum." Itu doa itu. Semoga selamat atas kalian. Mangkana sè ajâwâb salam dhâddhi wajib, karena èdu'aaghi salamet, kodhu ajâwâb, "Waalaikumsalam." Padâ, padâ salamet. Nah, nèka jâwâbbhâ. "Waalaikumsalam" tuh padâ salamet. Tapè mon ka Kanjeng Nabi, bânnè adu'aaghi salamet. Nyata'aghi bahwa satu-satunya manusia sè pastè salamet. Yang pasti selamat itu hanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bân para nabi bi' rasul. Oke, saya sebut dulu Nabi Muhammad bân para nabi, para rasul, utamana saghâmè', apa, napa? Maos Quran. Sadhâjâ Nabi Isa, Nabi Musa, salam sadhâjâ. Mon maos Quran, ghâsa, pastè bâdâ salam. Mangkana akhèr bi' ulama-ulama èajhâri, pokok bâdâ nabi bi' rasul, mon èsebbhut, ngoca' jâwâb alaihi salam, mong sèttong. Mon nabina duwâ', alaihimassalam. Mon nabina bânnya', alaihimussalam. Jamak itu namanya. Kenapa? Mereka orang pasti selamat itu. Selain nabi dan rasul, lo' èsebbhut neng Quran, itu namanya adu'aaghi. Adu'aaghi. Ka ru-ghuru, ka ulama-ulama, ka rèng po-seppo, itu adu'aaghi. Nggak ada yang pasti selamat, nggak ada kecuali Nabi Muhammad dan para nabi, para rasul. Suhufu Ibrahim wa Musa alaihimassalam. Karena sè sebbhut duwâ', Ibrahim bi' Musa. Kèng mon teppa'na bhâjâng, jhâ' ajâwâb. Mon bâdâ bacaan sorat, sè bâdâ yang ada namanya nabinya, jangan jawab. Mon è lowar bhâjâng bhâi, mon dâlem bhâjâng ta' osa jawab. Lebih bagus ta' osa jawab. Makè la bâdâ nabi, bâdâ rasul, paos. Teppa'na Jum'atan, biasana mon maca napa? Sabbihis. Dâgghi' terakhir, ya. Itu nggak usah dijawab. Padâ bi' orèng andi' amalan, padâ bi' orèng andi' amalan, jhâ' nambâi bacaan, mon bânnè rukun, mon la èconto'aghi, sè saè. Nah. Enga' Fatihah, "Waladhdallin, Rabbighfirli wa liwalidayya, amin." Ta' ollè mon è dâlem bhâjâng, makruh hukumnya, bânnè bhâtal, kèng jhubâ'. Napa ghi' kalako, mon bi' ulama èmakruhaghi. Mon è lowarra bhâjâng, saè. Setiap waladhdallin, berarti Rabbighfirli wa liwalidayya, amin. Mon è lowar bhâjâng teppa'na tahlil, teppa'na cem-macem lah, boleh. Teppa'na khususon, Fatihah, dâgghi' dâpa' ka waladhdallin, Rabbighfirli wa liwalidayya, amin. Tapè mon è bhâjâng, ta' disarankan. Mon teppa' è dâlem bhâjâng, tidak disarankan. Ya. Bâjângaghi, maca "A'udzubillahi minasyaitonirrajim" nèka lho, mon èli-bâli, ta' èsonnataghi. Dâlem bhâjâng cukup baca "A'udzubillah" satu kali tok. Sè palèng kowat nèka, cukup pertama kali, Allahu Akbar, marè kabira, baru "A'udzubillahi minasyaiton." Otabâ "A'udzubillah" èbâca mulai dâri kabira. Otabâ "A'udzubillah" èbâca è lowar bhâjâng, "A'udzubillahi minasyaitonirrajim." Biasana nèka, "A'udzubillahis sami'il alim minasyaitonirrajim. Sholli fardhu." Karena berlindung dari setan. Otabâ marè takbir langsung "A'udzubillah" pas maca kabira. Otabâ marè kabira, "A'udzubillah," baru bismillah, Fatihah. Gitu. Dâgghi' rakaat kedua ta' atè. Rakaat kedua ta' atè. Ta' atè "A'udzubillah" polè rakaat kedua. Rakaat ketiga, rakaat keempat ta' pakai "A'udzubillah." Cè' para ulama. Nèka aturanna. Ta' ollè bâ-nambâi bâcaan dâlem bhâjâng. Itu. Kecuali sè conto'aghi. Kecuali sè conto'aghi. Apa conto'aghi? Sojud terakhir ollè adu'a. Kè ngangghuy bhâsa Arab, dhâbuna ulama fikih. Mon ngangghuy bhâsa laèn, dâlem atè. Sujud terakhir mau tahiyat itu tempatnya doa itu. La karè conto'aghi bi' Kanjeng Nabi. Kè ngangghuy bhâsa Arab. Wong ta' apal bhâsa Indonesia, kodhu dâlem atè. Pangarebbhân kèsa. Otabâ sebelum salam, "Innaka Hamidum Majid," adu'a. Boleh. Marè "Innaka Hamidum Majid," sebelum salam, adu'a. Itu. Mon ta' bisa bhâsa Arab, bhâsa Indonesia, bhâsa Madhurâ, bhâsa Jhâbâ, tapè dâlem atè. Karena nggak boleh berucap apa-apa kecuali bahasa Arab. Ollè adu'a, "Rabbana atina, ya muqallibal qulub, sabbit qalbi ala dini." Kan begitu bahasa Arab semua itu. Itu boleh ditambahi, khusus di sujud terakhir mau tahiyat itu, atau dengan tahiyat itu sampai terakhir "Innaka Hamidum Majid," baru adu'a sebelum salam. Boleh. Jadi marè ta' kabbhi orèng bâ-nambâi, maka bi' ulama èatur. Di situ boleh. Kèng sènga' jhâ' ngangghuy bhâsa laèn Arab, bisa membatal. Bisa batal sholatnya, katanya ulama fikih ini. Ya. Resiko dari ngajhi kan nga' nèka, onèng ka hokom. Sampèyan senneng ngajhi, nyarè hokom, bâta-bâjân saya. Cè' kèng ta' èberri' onèng bi' ghulâ kan ta' napa, sè ta' onèng. La ca' Madhurâ. Kan ta' onèng. Berhubung mangkèn èberri' onèng, cè' kèra aku bisa batal lagi. Ah, resiko rèng andi' èlmo kan nga' nèka. Napa bhâi mon èkalako ta' onèng, ta' bisa ngrosak, cè' ta' onèng. Nah. Karena kadang-kadang ghulâ mon enga' nèka ta' parèng onèng, marè tetep ta' onèng, ta' resiko. Sè penting akhlakka tambâi, akhlakka tambâi. Jadi, para bapak, ibu-ibu, nèka ghi, "Assalamu alaika ayyuhan nabi wa rahmatullah." Nèka nyata'aghi. Karena Nabi Muhammad satu-satunya orang yang dijamin orèng salamet, abâ' nyampèyaghi salam, kèng mandhâr ollèya bâlessan salam. Nèka sejarahna bhâjâng. Jadi Nabi Isa dhibi' adhâbu neng Qur'an, "Wassalamu alayya yauma wulidtu wa yauma ub'atsu wa yauma," ya. Jadi salam itu memang untuk Nabi dan Rasul. Utama Nabi Muhammad. "Assalamu alaika ayyuhan nabi wa rahmatullahi wa barakatuh." Nyampèyaghi salam ka Nabi. Èjâwâb bi' Nabi, "Assalamu alaina." Ètarèma salamma. Ya, tarèma bi' Kanjeng Nabi. Dhâddhi mabhâjâng nèka, tarèma bi' Kanjeng Nabi. Èpabâli, "Wa ala ibadillahis." Nah. Èpabâli ollè salam. Kèng saratna sèttong, mon terro ollè salam, dhâddhi rèng soleh. Apa rèng soleh kodhu rèng alèm? Ta' harus. Sè budhu pagghun budhu, sè malarat pagghun malarat. Karena orang soleh tetap soleh. Artinya ngarep sampèyan mandhâr dhâddhi rèng soleh, selamat pon. Ini nih, sudah mulai mengkerucut, orèng selamat nèka orèng soleh. Pon, laèn ta' salamet, laènna. Bânnya' obângnga, bânnya' amal, bânnya' apa, la, jhâ' panteng, ta' jaminan. Nèka orèng sè tagghu'ân dhunnya ahli sedekah, ta' jaminan. Tapè sè pastè rèng salamet adalah orang soleh. Marè onèng, oh, berarti mon engko' mènta salamet ka Allah, dhâddhi rèng soleh. Èpoter polè mangkèn bi' ghulâ, sampèyan ghi' adu'a marè bhâjâng, "Allahumma antas salam wa minkas salam wa ilaika ya'udus salam. Fahayyina rabbana bisalam." Paodi' dân ghulâ, ya Allah. Fahayyina, hidupkan kami, Rabbana, wahai Tuhan. Wahai Tuhan kami, bisalam, dengan selamat. Artèna, mandhâr dhâddhi rèng soleh. Bânnè salamet-salamet laènna bânnè. Sampèyan nèka ta' matè tabra'an, bânnè salamet. Matè tabra'an, bânnè ta' salamet. Nah, ta' maso' bitongan, guys, ah. Ta' maso' bitongan. Oh, Sayyidina Husain kompoyya Kanjeng Nabi, korang kadhi napa Kanjeng Nabi adu'aaghi? Pecca lè'èr, pegghâ' lè'èrra. Sè penting tè-ngatè odi' nèka, kèng mon dhâddhina ma' kapatèna ka takdir. Dhâddhina. Sayyidina Husain, orèng molja nèka kompoyya Kanjeng Nabi, èciom bi' Kanjeng Nabi, èsayang. Mangkana bâkto masih ana'-ana', èciom molar Kanjeng Nabi. Ma' molar, besok èpatè bi' rèng dolim, ya. Èpangghi Kanjeng Nabi, kok èpatè bi' rèng dolim, bi' rèng fasik. Pegghâ' lè'èrra. Sampèyan bi' ghulâ napa? Ta' jelas, Pak. Bânnè kompoyya Kanjeng Nabi, bâ' nèka. Ya, bânnè kompoyya Rasul. Makanya saya katakan begini, sampèyan nèka ta' kecelakaan è embong. Nèka bânnè salamet menurut agama. Kecelakaan, ya bânnè ta' salamet. La dhâddhina sè penting abâ' tè-ngatè adu'a, beribadah. Sebab mon du'a bisa nantowaghi, korang du'a kadhi napa Kanjeng Nabi ka kompoyya nèka. Emba sèrè ta' sossa, ajhâling kompoyya peddhâng pegghâ' lè'èrra. Bâjângaghi, kompoyya ghulâ bi' sampèyan bhâi makè rèng ta' paju ka Pangèran èbhilâ bi' ghulâ, bi' sampèyan. Sampèyan bi' ghulâ sèra. Sè ta' andi' makom sakalè, ta' andi' kamoljâ'ân è ajunanna Allah ta' jelas nèka. Ghi' kompoyya, masyaallah, awwalla Kanjeng Nabi nèka. Sayyidina Ali nè orèng ahli ibadah kan, Sayyidina Ali nè bân malem jâgâ malem. Sayyidina Ali bhâsa nèkana èpeddhâng, teppang sojud, teppang solat. Mon ghulâ bi' sampèyan èpeddhâng orèng ngalto' kèng alhamdulillah bi' Allah parèng salamet. Bhunten mon Sayyidina Ali kok harus ngalto'. Nèka enten maso' peddhângnga. Mon sampèyan bi' ghulâ kan bhunten. Harus ngalto', harus mental nèka. Mon sa'at du'a. Kan du'a nèka nèta Allah, nèta. Marènta Allah, kodhu salamet, kodhu salamet. Nah, nèka orèng-orèng Allah nèka. Imam Syafi'i èpenjara, èpeccot. Imam Ahmad èpeccot. Bi' raja-raja dolim, so. Jadi, gak begitu memahami salamet itu. Marè onèng salamet nèka. Kabbhi orèng terro salamet, alhamdulillah. Mangkana èpakon adu'a marè salamet. Urusan terjadi ponapa kèng takdir. Subhanalladzi sakhkhara lana hadza wa ma kunna lahu muqrinin. Mènta salamet nèka sopajâ dhâddhi rèng soleh, dhâddhi rèng bhâghus. Artèna mon orèng abhâjâng nèka bhâjângnga salam ètarèma bi' Kanjeng Nabi pastè bhâghus. Jhân bersè, jhân bersè. Ya, ta' dengkiyan, ta' amosowan, ta' bâji'ân, ta' napa, kodhu èlang nèka. Masa' marè ngatorraghi salam ka Kanjeng Nabi, èjâwâb bi' Kanjeng Nabi dhâddhi rèng jhubâ', ta' mungkin. Ya, dhâddhi rèng ta' andi' narèma'an, dhâddhi rèng andi' ta' angkowan, ta' makènè' orèng, ta' ngènyè'an orèng, ta' mamabâ orèng, terros itu akhlaknya keluar itu. Kenapa? "Assalamu alaika ayyuhan nabi," nyampèyaghi salam. Èbâli Kanjeng Nabi, "Assalamu alaina wa ala ibadillahi sholihin." Ta' ètarèma salamma, pabâli. Mon la karè pabâli bi' Kanjeng Nabi, du'aaghi salamet bi' Kanjeng Nabi, dhâddhi rèng soleh. Jadi orang soleh. Nah, apa cirinya orang soleh? Nah, nèka, sèttong bhâi, padahal cirina empa', kèng sèttong bhâi, sèttong terakhir nèka. Apa cirinya orang soleh? Ca'èpon ghellâ', orèng soleh nèka at-tahiyat. Ngormatè. Tahiyat itu loh, sampeyan kan sebelum sampai ke assalamualaikum maca at-tahiyat. Apa itu tahiyat itu? Penghormatan. Semakin hormat ka Allah, semakin hormat ka manossa, lagi berarti rèng soleh. Bânnè, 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 bânnè kana jâgâ malem. Jâgâ malem nèka carana proses tasbih. Mangkana kesolehan orèng jhâ' okor bi' amal. Tapè amal itu cara untuk menjadi orang soleh ngarep. Jâgâ malem, adu'a. Nèka amal. Tapè bânnè nèka cirina. Jhâ' sala paham. Apa cirina orèng soleh? Bânnè wirid, ta? Bânnè Qur'an, nah, tapè nèka cara kaangghuy rèng soleh. Kan dhâddhi rèng soleh kodhu bânnya' amal. Tapè bânnè bânnya' amal tandhâ. Tandhâna rèng soleh itu hormat. Ngormatè Allah, ngormatè orèng-orèng seppo, manossa terutama tetangga. Oh, bâlâ urusan tangghâ nèka, masya Allah. Ta' ghâmpang dhâddhi orèng atatangghâ nèka. Mong noro' Kanjeng Nabi, mong karep dhibi' ta' onèng kaulâ. Mong ngèrèng Kanjeng Nabi, nèka ta' ghâmpang atatangghâ nèka. Atatangghâ, lebbi-lebbi sè bâdâ ghir-pèngghir abâ' langsung. Oh, kodhu nèka perhatian. Akhlak, ah. Orang soleh itu cirinya adalah at-tahiyat. Arapa ma' tahlil, ngormatè rèng seppo. Ah, mangkèn èpoter bi' kaulâ. Kaulâ kan yâ adâ'. Bânnè ngèrèm du'a, bânnè, bânnè adu'aaghi. Mon lakar ta' poron adu'aaghi. Pas ghi' tanya'aghi dâpa' ta' dâpa', ngono nèka lho. Sebagai anak, inilah penghormatan saya ke orang tua. Ah, nèka lho. Mula ngoca' penghormatan ta' kèra kalèro, pon. Ta' ngurus, du'ana dâpa' ta' dâpa', ta' ngurus, ca'na Allah, penting hormati. Gitu loh maksudnya, apa engko? Apa engko? Kenapa? Cirinya anak, cirinya orang yang baik hatinya, soleh, itu adalah penghormatan, ngormati. Penghormatan sè palèng dhâsar adalah jangan merugikan orang lain. Mon ta' bisa aghâbâyân bhâghus, jhâ' gangguwân orèng. Ini namanya penghormatan. Jâgâ lisan, sè ngoca' paburung, mon ngoca' jhubâ', sè mèsowa paburung, sè arasanan paburung. Nèka ngormati berarti nèka. Mon ta' bisa ngalakonè bhâghus, tahan kajhubâ'ân jhâ' bâdâ pa' ka orèng. Itu namanya penghormatan itu, ngormati. Sèra manossa sè palèng èhormatè? Kanjeng Nabi, sè èsebbhut è Qur'an, rèng seppo. Rèng seppo nèka orèng seppo asli yang melahirkan, yang membesarkan kita, otabâ orèng sè omor lebbi seppo. Mangkana makè la ahli ibadah, mon akhlakka ka rèng sè lebbi seppo omorra ta' èjâgâ, pagghun matta. Ta' bisa dâpa' ka Allah. Nèka bi' kaulâ èbuktèyaghi. Amal nèka bisa èongghâ'aghi ka Allah, èpadâpa' ka Allah, mon sè ngalakonè rèng soleh. È dâlem Qur'an nèka bâdâ ayat, "Wal amalus sholihu yarfa'uh." Lah nèka lagi bâdâ ayat, ah. "Wal amalus sholihu yarfa'uh." Amal nèka amal rèng soleh sè bisa ongghâ. Wah, Bu, ta' kabbhi bhâjâng bisa ongghâ kabbhi, mangkana tè-ngatè kaulâ bi' sampèyan. Mandhâr bhâjâng kaulâ bi' sampèyan ètarèma bân Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mon lakar ètarèma, dhâddhi rèng soleh. Karena amal sè ongghâ, bilâ bhâjâng ètarèma, dhâbuna Kanjeng Nabi, mon bhâjâng ètarèma, pasana ètarèma. Mon bhâjâng ètarèma, zakat ètarèma, sedekah ètarèma. Kenapa masalahnya? Jaminan mon lakar bhâjâng ètarèma, pastè dhâddhi rèng soleh. Mon dhâddhi rèng soleh, sadhâjâ amal dhâddhi soleh, ongghâ. Ta' osa sèng-posèng. Makè kènè' rajâ terserah, penting dâpa'. Harus jadi orang yang memberikan penghormatan. Kanjeng Nabi, mangkana mon amolod, ma' amolod, ngormatè Kanjeng Nabi. Ta' osa, pon, ta' osa man-dhemman. Tojjhuna, marè ollè syafaat. Tennang bhâi, makè ta' èpènta berri'-berri' bi' Kanjeng Nabi. Ya, marè ollè syafaat, jelas ollè. Mon bi' Kanjeng Nabi bellas orèngnga, pastè ollè. Sè rèpot nèka sampèyan ollè terro èberri' syafaat, kèng è dâlem atè ta' hormat sakalè Kanjeng Nabi. Nèka sè rèpot nèka. Ta' ngon-nyo'on ka Allah, ngormatè Kanjeng Nabi. Amoljâ'aghi Rasulullah, karena ciri-ciri orèng soleh adalah at-tahiyyat, memberikan penghormatan. Perhatikan, setiap semua hakul muslim adalah penghormatan. Ngormati. Takziah entar ka rèng matè, ngormati. Entar ka rèng sakè', ngormati. Kabbhi, kabbhi, èkatojjhu nyarè ghânjhârân, ghânjhârân ta' jelas, wis pegghellân akhèrra. Entar remma rèng sakè' ollè ghânjhârân, sedheng akhèrra ta' èberri' penghargaan, lo' èakonè, akhèrra apa? Mangkel. Bilâ lèka? Mong tepang sampèyan sakè' ta' èentarè orèng. Sampèyan entar ka rèng sakè' ghi, pas ana'na sampèyan sakè' adâ' entar tangghâ. Jhâ' buta kabbhi na'-kana' rè, gitu nanti. Engko' buta kabbhi bi' sampèyan. Nèka berarti, oh, sampèyan mènta èregghâi, karena sampèyan ngalakonè bhâghus terro èregghâna. Contona nèka, mong ta' èentarè pas pegghel. Padahal sampèyan entar ka rèng sakè' nèka, buwâna, buwâna bhâjâng. Karena orèng bhâjâng ongghu keluar at-tahiyat penghormatan, ngormati. Ngormati ka sè bârâs, tatangghâ'ân. Mong sè sakè' ta' kèra. Sè sakè' ta' ngurus, makè sadâ ta' ngurus. Kira pèngghir nèka lho. Apa polè rèng matè? Rèng matè ta' ngurus, makè ta' sandhâ'. Mosok rèng matè ngintip, sapa kala sè entar ka engko'? Mosok kala bâdâ. Sè odi', sè mètong nèka, sè odi'. Engko' ngregghâ sè odi' ka binèna otabâ ka lakèna, mong sè matè. Ka na'-ana'. Sè kemma, sè kemma, sè kemma kalakowan sè bânnè penghormatan Islam nèka. Kèng ta' paham kaulâ bi' sampèyan. Èghâbây nyarè ghânjhârân, to. Èghâbây nyarè les-bâlessan, to. Èbâles ta' èbâles. Lah, mon lakar keluar dari penghormatan, ya ngormati. At-tahiyat. Nèka maksud kaulâ. Mara ta' èbâca tok bhâjângnga, dhâggi' at-tahiyat ngangghuy apa? Tahiyat nèka ciri. Karena dhâggi' mon la marè kabbhi cirina, mubarakatus shalawatut thayyibatu lillah, sampè' assalam, keluar salam pon. Alaika ayyuhan nabi. Mungkin lisan ngoca', "Shalatu wassalamu alaika ya Rasul." Bisa kor ta' sariawan bhâi, komo'-komo'. Mong sariawan semo anu, dhusana semo rajâ, sariawan sakè'. Nèka. Kor ta' sariawan fasih, "Shalatu wassalamu alaika." Mungkin maca saya ta' onèng. Tapè sè terro dâpa' salam ka Kanjeng Nabi nèka lho. Sè terro dâpa' salam ka Rasulullah nèka lho. Sampèyan onèng dâri kemma mong salam sampèyan dâpa'? Onèng, kaulâ onèng. Mong kaulâ onèng, salam kaulâ dâpa' ta' dâpa' onèng kaulâ. Kèng mong salam kaulâ bi' sampèyan dâpa' ka Rasulullah, dhâddhi rèng soleh nèka. Mong rèng soleh napa cirina? Ngormati ka orèng, ngormati. Amal ta' osa pamèrraghi. Keluar penghormatan nèka, ka rèng sakè' ngormati, ka rèng matè ngormati, ka rèng odi' ngormati kabbhi, ka sè seppo omor ngormati, ka sè na'-kana', sè omor sè ngodâ'ân èhormati. Karena mong bân-sarombân kana' ngodâ bi' Kanjeng Nabi ta' èakonè. Tang ommat rè andi' ciri, ka sè towa'an hormat, ka sè ngodâ'ân bellâs. "Laisa minna man lam yarham shaghirana wa lam yuwaqqir kabirana." Termasuk bânnè tang ommat, mong ka sè kana' ta' bellâs, ka sè towa'an ta' hormat. Sopajâ dhâddhi rèng towa sè hormatè sè ngodâ, sè ngodâ bellâsè ghâllu, jhâ' kalangkaè. Sè ngodâ. Mangkana bi' Kanjeng Nabi èpakadâ', "Bukan umat saya yang tidak welas kepada yang lebih muda." Sè ngodâ bellâsè ghâllu, mara sè ngodâ hormat ka sè seppowan. Jhâ' mènta hormat. Sè ngodâ èrèmèyaghi bi' sampèyan, akhèrra langka akhèrra. Na' ngodâ èrèmèyaghi langka akhèrra. Sè seppo nèka kodhu bellâs ka sè ngodâ'ân. Nah, è rumah tangga ghi' dâ' nèka, bellâs ka sè binè', bellâs ka ana'. Ta' harus manja, bellâs, hormati. Akhèrra ta' langka. At-tahiyat. Pon ghi, amolot. Termasuk Imam Syafi'i nèka lho. Aberri' penghormatan. Conto ghi, conto nèka buktè, mara sampèyan mantep. Qonot nèka nyaksèyaghi ka Pangèran, "Fa innaka taqdi wa la yuqda alaik." Nèka hormati Allah nèka. "Ya Allah, Engkau yang menentukan, ya Allah. Engkau nggak diatur. Engkau yang ngatur. Fa innaka taqdi." Ajunan sè ngatur, ya Allah. "Wa la yuqda." Ajunan ta' èatur. Peccang Allah. Nyaksèyaghi bu-sobbhu nèka. Nèka penghormatan nèka Imam Syafi'i nèka. Pas bâdâ orèng adhâbu, "Saya ta' qonot karena hadis lebih kuat ta' qonot." Ah, bahas hadis. Bu-sobbhu nèka lho ngatorraghi ka Allah, "Fa innaka." Kaulâ palèng senneng kadhuwâ nèka, "Fa innaka taqdi wa la yuqda alaik." "Wa la ya'izzu man adait," ta' kèra dhâddhi rèng molja mong majhâu dâri Allah. Nèka, ta' kèra molja, makè andi' jabatan apa polè ta' andi', makè andi' dhunnya apa polè ta' andi', makè andi' èlmo, apa polè ta' andi' èlmo. Mon majâu dâri Allah ta' kèra molja, "Wala ya'izzu man adait." Tidak akan pernah mulia orang yang menjauhimu, ya Allah. "Wala yadhillu man walait." Ta' kèra hina mon orèng nèka semma' ka ajunan. Makè ta' andi' èlmo, ta' andi' dhunnya, ta' andi' jabatan, kor semma' ka Allah, molja, ta' kèra hina. Ku seppo nèka, pon seppo nèka. "Wala yadhillu man walait." Ta' nganggep, kaulâ ta' nganggep molja mangkèn bi' sampèyan. Kodhu ta' nganggep molja. Saya nggak akan pernah menganggap mulia orang yang walaupun banyak hartanya mong jauh dari Allah. Wah, ta' kèra molja, guys. Makè andi' èlmo, andi' kedudukan, ta' majâu dâri Allah, ta' kèra molja. Ta' salut sakalè, pon, mangkèn. Ta' salut. Sè salut nèka mon orèng semma' ka Allah. Semma' ka Allah cirina ghellâ' tahiyat, penghormatan. Oke, moga-moga barokah, moga-moga manfaat. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Salatan ya Allah, takunu lana sahiban fi safarina wa hadarina wa khalifatan fi ahlina. Salatan tibbil wa dawaiha wa afiyatil abdan wa shifaiha wa nuril absar wa diyaiha wa qutil arwah wa ghidaiha wa ala alihi. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin nuril kamil wa ala sayyidina Jibril mutawwaq bi nuri rasul rabbil alamin. Ya mujib, ya qarib, ya sami'ad du'a, ya latifan lima yasha. Nawwirillahumma alaina qulubana, ahlina, wa auladina, wa dzurriyyatina, wa quburana, wa qubura walidina, wa masyayikhina, wa jaddatina, wa ajdadina, wa absarana, wa basairana bi rahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad, walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.